Är Spiller. Dat heescht, ech denken, dass dass de Maël van Dessel do schonn iergendwou. An do steet et 8, 5 fir d'Tessy Gonnereng am zweete Saz. Jo. Aussenseiterin, mee zweetens hat et och an der Hallwerfinall e Match géint eng Spillerin, wat e komplett anere Spillstil huet. Dat heescht, da rëm se ëmzestelle vun enger Hallwerfinall op eng Finall, wou s de da rëm eng Géignerin hues, déi awer ganz anescht agéiert. Profitéiert huet dovunner, datt d'Dumont Tessy am Fong d'Favoritin vun deem Deel vum Tableau, d'Sadikovic Elisa, eliminéiert. Tessy op där anerer Säit vum Dësch, déi awer eng aner Qualitéit huet wéi déi Géignerinnen, wou d'Ni Jiao Jing bis elo gespillt huet. Jo, do ass d'Tessy awer en anere Kaliber, dat muss ee ganz kloer esou soen. Am Ament fënnt et net esou richtege Mëttel an dat ass dann och den 2, 0 hei. D'Tessy ka sech hei mat 11, 7 behaapten. Eriwwer bei d'Dammen, wou d'Tessy Gonnereng am drëtte Saz 8, 4 virläit a wou et ausgesäit, oder nach ëmmer ausgesäit, wéi wann et géing eng kloer Affär hei. Et ass net, wéi wann et keng Punkte géing kréien, mee iergendwéi huet een awer ëmmer d'Gefill, datt d'Tessy an deenen entscheedende Momenter awer dann ëmmer erëm déi richteg Äntwerten huet. Léisst d'Tessy am Enn wierklech näischt ubrennen. Blockt, och wann d'Ni Jiao Jing eng Kéier deen éischten an den Ugrëff kënnt do an an deem do Fall eng Kéier. Tessy Gonnerenger Opschlag zum. Op säin éischte Landsmeeschtertitel am Eenzel huet misste waarden an jo, elo gëtt et vläicht direkt deen zweeten. Jo, et stoung ëmmer mëttlerweil ass et 10, 8. Jo, 3 Sätzbäll ofgewiert vum an do ass dee véierten, sollt et dann awer sinn, 11, 8. Bei den Damme komme mer elo an d'Entscheedungsphas. 3, 0 an 9, 5 fir d'Tessy Gonnerenger bei eegenem Opschlag. Ma Van Dessel mécht de Punkt a läit domat 2, 1 vir. Meeschtertitel am Eenzel. Woubai mer hei natierlech nach wäit dovun ewech sinn. Elo gëllt et emol zréck an dëse Saz ze kommen. An dat ass ganz gutt, de Parallel Réckhandball do. Voilà, jo, do ass et esouwäit. D'Tessy Goneringer freet sech, hatt huet gewënnt hei säin zweete Landsmeeschtertitel bei den Dammen mat 4, 0 an der Finall géint Ni Jiao Jing vun Ettelbréck. Jo, méi wéi verdingt gewonnen an hatt freet sech zu Recht iwwert deen Titel.